lagi aku tongking nomor pilot. Aku kayak nobar naga. Tim malang tum grup ya tabrak he. Nang so proji kela. Jarak kam velo kela grup ke app po kela ke hen no ke hen la photo chesen po. Set mo itu. Kelo mati la grup ke ada bang he. Arang sodagi kela nelongi. Palturi ko marlo. Kutte kami ni. Grup kita pan ke di amang pek pen sabji pini ban pen si sabji amang kok jar pek pen amang RB Pro ini. Grup ya paham hang tur pang oi. Alji Pame lati majok dan angkan itu ke bejai ke. Rak ribon kacau juta kaselet li amang pek pen kisap wanhan. Andar pen abah ni grup na lolan ke. Amang tur dan pang oi grup ya pan. Athema nom lom ke WhatsApp group, Facebook, YouTube, maduda use tek, ba maduda Facebook putami upload tek. Lasi WhatsApp ta madu long da do app. Lasi main point bangela puson lo athema ni likeneng jidam jalam the bangela puson lo nangli tum thumbnail long tek ponong lo labangso thumbnail long alam the bangela puson lo athema ni video simar nang kok lo. Ako thumbnail la binang kok lo pipot lo. Lasi mane athema Ning Chedok, Ning Hanglong, alam theke la puson lo athema hadak cobai cokai dokok titi. Made ka chong thui dokok titi. Yong si alo so bang yong si chong thui det plote labangso footage labangso photo yong si apin so long dokok plote apin so bang yong si ki matha hino dak plote labangso photo bang ke social media long si upload po lapel social media long si share po. WhatsApp along, Facebook along, Instagram along, la puson topik kepost na nga thai topik. La si mane la arlo suatum ninga Chedok pen abang arpum cepaklang la WhatsApp group along, video call cingki po abang arpum cepaklang po la puson. Yong si pinso abang yong si amain along yong si henodak po te screenshot and po ba video simar po labangso video abang ke bikok po. Mo kumantu ne labangso video kilik deji. Mati kumantu ni labangso video abang ke social media long kilerok jini hang na jipurek ti lasi ninga Chedok ninga hanglong la puson ibang arpum cepaklang video calling cingki po ibang arpum cepaklang la puson ke chokchi athema nangli tuma live si heno po nili ke labangso video ke samar ke nangli tum han jas ke bang nang atum pa ceplang plinang ke bang nang atum pa phuphenang pu phansi labangso video abang ke nili semar pondo lasi nangli tum la puson bang ke claim kle detsi ke meji nili keneng je dam alam thelo claim kli la ke nang tu maning hang claim kli ki la ke nang li tu malam do nge just nang thanang ji ba pachini nang ji aphan si nili video bang se mar chotlo lasi labangso arlo suta WhatsApp group along la puson si ke sentap pinso ne arlo sone labangso a photo ke sena bang ke neta chini ne sitame WhatsApp group along la puson si ke sentap lasi Monit Atum ciri cot cikinangji social media adin mare social media non molom ki ajat alam da social media lasi kaci thangke molom tami lasi ninga Chedok long da cobai cokai pusape ciri cot tu athema mo kuma life ne ki henoji thang da ciputek thi lasi Pini video bangani li Lapu song si tan ponlo next video along ke nang tu messenger video si thek polong po Lapu song lo Pini video bangke mo next video eli tum chitong thunang mesena video pen eli tum chingki chi thanonang do mi thak mi de ho